ke tshong ke re hey bakgotsi ba batjha ene ke phoqe montse ka makhufu ke re mona wena monna re kopana fela ntse le hola ntse le wena o nkomela molaetso wa mokana ka go ka bona matswaka molaetso wa mokana yentja ra ya ka mamang o kganna koloi e tshwanang le ya hao o tla le bakgotsi ba 5 ke batla re tlo etsang convoy ya koloi bana ha ke pele bophelo ba difilimi nna ke yona wa location bophelo ba difilimi ko bona bojwa ha ntho e tshwereng mohlangi ba nsi ba nyamela bona bao ha o so bona le batho ba le bakgotsi ba makhufe fela go tsa bona ke sa Durban July fela ka mora Durban July o fedile ha ke batle pressure out yaka ha ke batle pressure out yaka ai apo o ngwetsena bona le batho ba khotlisana kweo ha se spani ha se re kopantsweng ke dieta ha re blomile kae re shoota dieta tje mohlasa house kwa be yang se ke bona bao ba tla batho ba ga yana re sa tsamalena eta tsa se dikobedi bale sa go re skimana jalo bana re tsama ka eng ha di fela ba bale bosoko ba taba ke sa o re skimana o bana wena o motho mohlang o fumana mathata mo ba bale e dira o tlo tshwasa ke skimi sa bana ba mohlang o ba le mathata a tlo tsijwa ko wena le bona ba tlo go jwetsa timing bakgotsi ba batjha ba lo fumane mosebetsi e se le ba batjha jwa le bakgotsi ntja e ke tsotsa mo ke re mo ba bona rona re kene industry ha ona motho ke sa mo tsebeng industry empa re kopantswe ke industry fit boholo ba rona 90% re kopantswe ke industry la o ka thuba Ba2cada o wele o sale ba banga bana fitla le lefung la ha o lo patwa ke bona bana na bontso ba feta fela ba dutse khoneng bono hola le bona industry ena ona motho ke sa mo tsebeng empa ke a tseba re kopantswe ke mosebetsi talent ene ntete modimo a re fileng kaofela ankawa o sale tselo kena ka sia ka dikoloi e tlabele kapo ba tlabe ba le teng ba tsheditse ke bona ba bona ba TV bophelo bo tla bo setse gauteng jalo ba fumane bana ba batjha bana mohlao ba mathateng a tlabe ba le sile a re go ska ba skima ba skime fela tseba le kopantswe ke a tlanke ke bule mehala fela ke buele ba khotsi ba ka ke khala re kopantswe ke ntse a kutlwang tsa hlasatha fela ke a dile o ba tlanke ke shebe phone ya ka ke botse wa pele ke yona la le yena ena ke sa opole ona go kopantswe ke o kore ke shebe hantle re kopantswe ke nna le wena o kore ke shebe okay yona kwa ka yona kwa ka bothata ba ka ke bothata ba hae yo